place. Voli na nonto vanua CV sa ivuruvura. Sikova na viticat.com.fj. Se download taka na Viticat app. Viticat, feel good shopping. Powered by Vodafone. Nakin ni sang mula nak nonton warung wale sen VTFM ni sa kenda bagiti ko kena waka so much ko kenda o Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Rua na nonda venenumi na sere na VTFM sur nambelo. Sa kenda bagiti ko kaya sa much ko na VTFM Facebook Live kena VTFM YouTube channel sa much ko na donga pero na platform ya sa pambulo taltungan ni Vicky Munina sa mo na frequency na VTFM 92.2 FM. Na mukere sa na kami ni kuwa sa mga na VTFM Facebook Live kana VTFM YouTube channel and na comments ngay bola to nga may kina na yada ni puno sa mo may kina. Yada ni puno sar may kina gori matakin na lima na yada o ngandra pa meron na numi na sir. Ang nabang sa ito na kami ni Coverto na staff ni Benga Lagoon Resort. Pinawalib sa nasama siya may Benga na hotel ni Sarvano ng Benga Lagoon Resort. Doon sa ambulo pinaka na staff and dive center kay na F&B. Bulo pinaka Sakeo Rusio Simoni pati kay Nox. Sa pangunin ni pinakataltungan ni kin doon na bani ngunyang gona. E chiko may na Kororukuwa may Benga na Winston Kababa. Sa pangambulo to yan, nakanikuha na ren-ren nga mo dengo. Ano ba ito kung binaka na ren-ren nga mo dengo? Ano ba ito kung binaka na Total Energy Service Station VTFM Sur Nambelo. Kaya ko pinakatamo na numi na sere na kami ni kuwa. And VTFM Facebook Live kaya na VTFM YouTube channel na kaya na comments. Kaya mula ito nga may kina. Lima na yata ang mandra pa meron na numi na sere. But mo mula talo siya may biyaw na yata ni Banuwa. Iko sara-sara siya may kina mo. Bula pinaka Tina Tabiling sa masarjung may Port Villa, may Vanuatu. Pinawali mo na sa sarjung may na VTFM Facebook Live. Nakabiti ko ni singa warombuka ni kuwa na ikaono ni singa ni Holo sa September. O kira-kira nga ngay siya takati ko na video ko. Siya takati ko meron na mo friends. Aran daw rungoto ko nga na VTFM Facebook Live. Aran daw rungoto nga na VTFM YouTube channel. Kasi meron sar-sar may ko siya takavira. Meron sarama na meron numero sere na VTFM Sur Nambelo na kaya kami kinsa man na vimaman ni pa kinalima. Rakia na korturang alibay suba ng anong ko
pakatulolo tungo na lumalangi. Au mamuta ni narawan ni nataw ito na udambi. Ena kami ni kuwa. Ena kurturang na bisu. Sen matalabi ako na bibuno talisyon na nanda panoy vitsi. Yan ang raki matanga na kurturang. Pakatulolo sa tunga ko na lumalangi. Ano mo tsaka na mo i-view kaya na mo kontini uda. Ni ko sato so yan ang dura ko nuwa kaya ang dura. Tumono to na tangin nindala ya toba ena serengisa lesuriki. Pinaka sana tingko chiko nanda bene numen serem bulo pinaka tina tabeling sama sa chiko may Port Vila may Vanuatu. Bulo pinaka talanga na may Vambe ono may Kandavu Serusi Romulo Tomasio Lesiasa Kanaika chiko ena ngono. Bulo pinaka tamay Clara Grace tamake. Nusam bulo pinaka Viala. Kere chiko na sera katar pongo na mangana nomike na mana Fiji Airways in flight may Nandi. Auna pambulu tatungan ibe Diana Bradberg na kere chuko na serang kore mengene no mikin no Josefa Sukanayada Rubina Sukanayada Joseph Jameson Diana Gonga Esaraba may lambasa mbulu binaka Sem Tambudala mbale yang ninga may vaturoba vakanu ni binaka tuene na tomo na timi ni Dholo West na quarter final. Mula binaka amine silendua sama sa may nakasi may nangonu sala na vatu do manakasi limbulo binaka turangan night amine si lendua. Mula binaka talanga okana dola sa pambulo tuene okana dola vina tamay Leo o Maledo o Romeo ka pambimbinga bere kita sarana squad ni na mulo may nandi epeli kamunanga mula binaka. Panu ni binaka taltungan ni betatingo separo rambosea bono da mga Ombati po kayo iro chuko may kinatadingo. Isama ko mula chuka ni na yung univin numinisera na VTFM Suru Nambelo. Veto ko namin na Total Energy Service Station official energy partner of the Fijian Rua. When I went for a walk, I heard a voice. Someone called my name. When I turned in the dark, I saw a girl. Kapito di singa marumbuka lebaran to tukuna. Thank God it's Friday. And she went Maroto kito yan na moni madawa ni napaka demutuan na lalaka. Sa mga itapa yung total na madawa ni lalaka. Ni sambulo binaka na sa sugod na job. Punto chuko na minibus, punto chuko na bus, sana taxi, sana lori na mga igubon chukin. Iku sa ngolele suki vale ni samay itapa na takatakirin to na madawa. Pinakabole po ng karabitan. when I ask her where she lives, she said she knew what I meant. When the rain began to fall, she said she's sorry, she must go.
Pinakana serre Bye Bye Lady. And vongan ito mo Pedro Jimena sa voy tini karona miniti melli manakloko. Ni van ramay dona mataka wow e sala batamay na kena binaka. Iyo e na funga na singa e sala muria batamay na mumusi. Gorikede e rawani walia na ABP Relief Pain Tablets. Otiva kanda na musi. Sa rawani reida e na veke mesi e na nanda vanua supermarket ke na store waleka veiko. ABP Relief Pain Tablets. Veva tayaka o Ashabai Pharmaceutical. Fast relief of pain and fever starts here. Na sanga ni rawani kuna baka wala taka bakaroro na mumbuno. Menga itaura nga indua na ngauna lagaleka na kena bakarosai na veka otara na loma indua na ngauna balapo. Tangu maka na muvale mana kandibuka e na nonra pakadadana ka bakarosai ni bakadua na veka kotau kena. Na mata ivalu kandibuka eto tolo sarana nonra thakataka kina nonra veito saiki. Mebaka ni sa pakadadatiko e na vevanua e lautoka. Nandi, ba, lambasa kena sona vanua e na kasi. Tangu maka na nomu itikitiko kena veka kotau kena nikua. Veitaratara e na Biosecurity Authority Fiji e na lima diwa ke baka kukunia e ndone bakata kila ni kandibuka e na nomu itikitiko. Let's terminate the termite. Telecoms fiber to the home. Vaganga taka na internet ena ngona tavanga ko sega ni tatao totolo kabiri dikirto na nomu vuvale bevono tani ena makara kena sabsaba ni vitartar. Telecoms fiber to the home e toso vatiki kon na nomu internet. Marutaka ni o sema mai ena vale ena venga ravika totolo ndundua. Sega tale na wawa, sega tale na wasa kundu. Download mana internet kapaka utana file ena kena lewu tavanga. Sign up ni kuwa mova kandina ndina taka. Ena kena tugu matata. Grita na ndua ruo tolu se email ena contact us at telcomfiji.com.fg. Itiko na veka lavaki. Pinaka tomani ka ba kurichiko naman nino minasera na VTFM sur nambelo. Mula pinaka Latina tabeling. Au kira-kira tu ngana sera katara mengai boro tu kichungo na merongai na mga mekina around newly wedded couple Mr. and Mrs. Kelly Valu bagai dari chukana song ni pamau Cunningham vena na michungani ngor vena na michungani Tina tabeling my Port Villa my Vanuatu. Mula pinaka nia lakal Pangano ni pinakatukan ni Tapalengwa na pingkaraping ko nga na ulubatu na kelo. Sevu lutu may langi. Mula pinaka sevu lutu may langi may rambulu may ra. Moses e tama ni Deva. Mula pinaka matangali. Pinakabali mo na sa masarcho may na Umina Beach, my Central Coast, my New South Wales. Angela Asusu, kirito ko na sa retara mo ko na magay kitong ngayon ba unong mito may kina. Nambulim bamba kauchungo na vuli ko kay Otago, my New Zealand. Mula pinaka Angela Asusu, bangon ni pinakachugan ni ndaw mga tunang karapan ni Tabi may na sa ni puro-purong ko may North Otago may New Zealand. Bangon ni pinakachugan ni kami ni ko na puno ta mga tombuki ko chukina na kaukaw mga internet. Sama ching mana VTFM Facebook Live kena VTFM YouTube channel. Ini mula pinakatalangan na borong ito kumana naman ni radio ka sama ching na frequency na VTFM 92.2 FM. Naman ito kani Mike Randoa. Amini koroi tamay soko dong bulu menaka bina boleh menasa musajung mai Australia and kami di kuakerto nongone sabang ni bina kacuan itu mau tu nangkara kita mana asa dia porong-porong tolo bina maramanait serai yang bakin tile anagia mana ni bina kacuan ni nakoro nawaka mai nanti and kami di tolo bina ratu naita tola bena belum menang telengah Maria Esther Randua
Sama cuma may besi-besi road may kinoy mati kay makumbuno faith. Sabi ko nini pinakacugan na may raw. Raw po nito marasar mo alim na talimoni. Napakaya kami nasang. Sabi ko na ka na lima. Belum na ka seburan rondo. Belum na ka mana monole Amerika may Santa Rosa, California. O kira-kira nga guys, share ta ko na video. Share ta ka na video ko na kinalim nga na kinalim. Pinakaturangan kaya na marama. Maksudnya kaya kau sinubili ka na adam. Yan na serang ko. Yan na saan na numikya na kina. Yan na kami ko. Pinawali.